Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама анапхгаратә еилазаареи реиԥылара. Атәыла ахада ипресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аиԥылараҿы ирылацәажәон ақьырсиантә динхаҵара аҿиареи ауахәаматә еизыҟазаашьақәеи аҳәынҭқарреи аныхақәеи реимадара иазкыз азҵаатәқәа. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит аҵак ҷыда шаҭатәу аҳәынҭқарреи атәылауаҩи рыҿиареи рышьақәгылареи аус аҿы ауахәама амч. Убри аҟнытә уи иусураҿы дшықәрыҟәало уи ахырхарҭеи адинхаҵаҩцәеи рзин ахьчареи ирыдҳәалоу аԥҟарақәа. Аслан Бжьаниа иара убасгьы иазгәеиҭеит азҿлымҳара ду шаҭатәу адоуҳатә мчреи ақьырсиантә динхаҵареи русеицура. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама анапхгаҩы Виссарион Аԥлиа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиԥыларазы хра злоу азҵаарақәа иахьрылацәажәоз азы. Уи Аслан Бжьаниа ҳамҭас ииҭеит ақьырсиантә динхаҵара иадҳәалоу хьыӡҳәалатәи амзарқәеи ахьтәы џьари. Иахьа иара убас атәыла аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа дрыҿцәажәеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура адырраҭарала аиԥылараҿы ирылацәажәеит адоуҳатә ҭынхеи ажәытәӡатәи абаашқәа реиқәырхареи рҭагылазаашьа аиӷьтәреи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Александр Анқәаби аиашахаҵаратә уахәама анапхгаҩы Абба Сариани иазгәарҭеит иеиуеиԥшым азҵаарақәа ирызкны атәыла аиҳабыреи аиашахаҵаратә уахәамеи реимадара аҵак ду шамоу. Имҩаԥысит акультура аминистр ҿыц Гәдиса Агрбеи аколлективи реибадырра. Ари аус мҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуеи. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аколлектив рҿаԥхьа иҳәеит Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи аизырҳареи рҿы. Иҭабуп ҳәа леиҳәеит фышықәса инарзынаԥшуа амаҵура иахагылаз Ельвира Арсалиаԥҳа иналыгӡаз аусуразы. Аминистр ҿыц изеиӷьеишьеит инапы злаикуа аус аҿы ақәҿиарақәа. Абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны аџьабаа збаз Ельвира Анатоли-иԥҳа ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп лџьабаазы. Ҳахьӡала шәыдысшәоуп. Гәдиса, иузеиӷьасшьоит аманшәалара унапы злаукыз аус аҟны. Даара аҳәара ҟасҵар сҭахуп ҳацклаԥшра руҭарц аҳәынҭқарратә коллективқәа, атеатр, аԥсуа милаҭтә театр, иаҳдыруеит амҽхак нарҭбааны апроблемақәа уа ишымҩаԥысуа, уи аганахьала ахаҵгылара аҭатәуп, еилоухо, еилоуҵо ауаа ыҟаӡам, рызегьы ҳаԥсуа милаҭ культураҿы аџьабаа дуӡӡақәа збахьоу роуп, аха иҟоуп аҳәынҭқарратә политика акультура аганахьала, убри ахаҵгылара азуны ҳазегьы ҳҳәоу еибыҭаны, ҳаԥсуа театр азҵаарақәа аӡбара алҳаршароуп. Аԥсны аиҳабыра рыхьӡала Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ари ахырхарҭа ҳмилаҭ культура ҳҳәынҭқарра аӡыргараҿы иаҵанакуа шырацәоу. Иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳара ҳполитикцәа ршьапы ахьзымнеиуа, рыбжьы ахьзымнеиуа, ҳашәқәа ахьырку, нас акультуреи аспорти рыбзоурала ҳабжьы ахьго ауп, аҳәынҭқарраҿы ҳахьырдыруа ауп. Мышкызнык убыс иҟалозар акәхап, убри ала иалаган иахьнеиуа аҳәынҭқарра ҳазхарҵаштә еиԥш, убри зусқәа мҩаԥысратә еиԥш Анцәа иҳәа. 2014 шықәса инаркны 2020 шықәсанӡа акультура министрс дыҟан Ельвира Арсалиаԥҳа. Лара иҭабуп ҳәа ралҳәеит арҭ ашықәсқәа зегьы аус зцылуаз лколлектив. Хазы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сара сколлектив. Иахьа ирасҳәеит абас, сыхәыҷқәа иаҳа имаҷны избон арҭ ашықәсқәа рзы, иаҳа шәара есыҽны ҳаидгылан. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҭаацәак еиԥш исыдгылан. Гәдиса Едуард-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит, ҳара ҳаиҳабацәа, Бадра Зураб-иԥагьы аус иуан, саргьы аус зуеит, ҳара ҳааиаанӡа иҟаз зегьы абра ишьҭарҵаз атрадициақәа раԥхьаӡа иргыланы, акультура ҭынха аиқәырхара, акультура аҿиара, абри зегьы атрадициақәа ирыцышәҵо, шәара шәхатәы лагала, шәара уажәы адунеи даара аҽаԥсахьеит, акультуратә формақәа, акультуратә форматқәа рҽырԥсахьеит, даара аинтерес зҵоу аидеиақәа, аконцепциақәа ыҟоуп. Ишәзеиӷьасшьоит ҿыцрак алагаланы, шәара абри аетап шәара шәзы даара акрызҵазкуа, даара агәаҳәара шәысҭоит абна иҟаларц азы. Акультура аминистр ҿыц Гәдиса Агрба Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ирҭаз агәрагаразы. Иҭабуп, Бадра Зураб-иԥа, бзиара шәымаз, Ельвира Анатоли-иԥҳа, ҳаҭыр зқәу, акультура усзуҩцәа. Искренне рад тому, что в этой аудитории я вижу много молодых лиц. Мы беседовали на эту тему. Мне всегда приятно работать с молодыми, энергичными, активными. И я думаю, у нас всё получится, всё будет хорошо. И самое главное, я хотел бы поблагодарить Эльвиру Анатольевну, ваших заместителей, весь коллектив. Мы постоянно наблюдали за вашей активной работой, за тем, на каком высоком профессиональном уровне проводились все культурные мероприятия. И я искренне надеюсь, что мы одной большой единой командой продолжим эту работу. Акультура аминистрра хырхарҭа рацәала еилоу, амилаҭ доуҳаи жәлар ртрадициақәа еидызкыло, хьӡи-ԥшеи згым арҿиаратә коллективқәа зҵазкуа усбарҭоуп. Ус анакәха, ари аминистрра ажәлар рҿаԥхьа аҭакԥхықәра дууп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аусзуҩцәа амшын аԥшаҳәаҿы аремонттә усурақәа ирыцырҵоит, атротуартә хаҳәцәқәа рыԥсахуеит, аҵлақәа ачықьқәа еихдырффоит, зегь еицырзеиԥшу ԥынгыла змам абульвар аԥырҵоит. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Абар, уажәшьҭа мчыбжьык еиҳа ҵуеит Аҟәа ақалақь аԥшаҳәа ахаҿра арԥшӡаразы аҳҭнықалақь Ахадара рыцхыраарала аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Раԥхьаӡа акәны араҟа зегь еицырзеиԥшу ԥынгыла змам абульвартә мҩақәа шьҭарҵоит. Ари аҩыза ахшыҩҵак рызцәырҵит архитекторцәа қәыԥшцәа. Лаҵарамза аҽеиҩшамҭа инаркны амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны ашьаҟа амҩа иқәу ахаҳә ҟьаԥсқәа рыԥсахреи аҵла дацқәа рыркьаҿреи иазкыз аусмҩаԥгатәқәа хацыркын. Урҭ мҩаԥысуеит ҩыџьараны: Брехаловка захьӡу акаҳуажәырҭеи Алашарбагахь уназго амҩабжьаларҭа азааигәареи. Особенность в том, чтобы расширить нашу набережную, чтобы визуализированно, если смотреть на неё, и ощущение будет у наших жителей, у гостей нашей столицы, что единый вид, значит, от прохожей части к парку и к морю, вот постараться эту грань убрать. Поэтому замысел такой, я ещё раз повторяю, чтобы нашу часть набережной немножко расширить. И вот тот вид на море, который должен быть, в принципе, максимально не загромождая никакими строениями, там, который мешал бы, да, ощущениям всем этим. Вот как раз-таки один из фрагментов будет реализован здесь. Уажәазы ашьаҟа амҩа иқәу ахаҳә аԥсахра иаҿуп еизаку ацәхыԥқәа змам абульвар мҩа ашьҭаҵаразы. Ақалақьуаа абра иқәынхо ргәы иахәо ҟаҳҵарц ҳҭахуп, ирзыманшәалан иҟаҳҵарц ҳҭахуп, ара аплиткақәа ҳарҿуп, анани Брехаловка ҳәа изышьҭоугь уагь иаҿуп, ҽа организациак Горстрой ҳәа изышьҭоу, абрагь аусура иаҿуп, нас ари ианалгалак, абри Маиак аповорот ахьоу абрахьынтәи адацқәа, аплиткақәа ахьышьҭырхыз ауп, ауаа уахынла ианныҟәо, иахыбганы ианкаҳауагь ауп. Убарҭ рҩызцәа ҟамларц азыҳәан аекологцәа неин иахәаԥшхьеит. Убри адацқәа ахҵәара азин ҳарҭозар, нас убырҭ аашьҭыхны ишаҭаху аҵара ҳалагарц убыс иаҳгәы иҭоуп. Уи адагьы Аҟәа ақалақь Ахадара ргәы иҭоуп аҳҭнықалақь апаркқәеи Аԥсны аҩбатәи Ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭеи рҟны арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгара. Убас арҭ амшқәа рзы ақалақь агәҭа иҟоу апарк алакә арыцқьара иаҿуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәара 8 рзы Аҟәатәи иаарту аинститут аушьҭымҭацәа аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рыҭира иалагеит. Акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы Аԥсны жәлар ирылаҳәаз аԥкрақәа инарымаданы, урҭ рымҩаԥгара аамҭа аҽаԥсахит, аха убас шакәугьы астудентцәа аԥышәарақәа рыҭира иаҿуп. Сынтәа Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы рҵара хдыркәшоит 84-ҩык астудентцәа, дара зегьы хә-занааҭк ирыҵаркуеит. Аҳәынҭқарратә ԥышәара зҭиуа аушьҭымҭацәа иазгәарҭоит акоронавирустә ҿкы инамаданы аҽазыҟаҵаразы еиҳагьы аамҭа шроуз. Исылшоз ҟасҵеит, саԥхьон, ҵара сҵон, ус, издыруаз еиҭасҳәоит иахьа, исықәҿиар зынӡа бзиан. У меня сложностей не было. Нам заранее дали определённые вопросы, к которым нужно, ну, приблизительно подготовиться. И я дома готовилась, то есть спокойно, так и так карантин мне никак не помешал. В принципе, это полугодие у нас не было занятий, мы готовились к дипломной работе, к экзаменам. Единственное, что нам перенесли экзамены, это единственный момент, который был в моей подготовке. А так я, ну, ещё был вопрос о том, что, может быть, отменят, может быть, перенесут. Это тоже некоторое волнение было. Акарантин аамышьҭахь раԥхьатәи аҳәынҭқарратә ԥышәара здызкыло акомиссиа алахәылацәа иазгәарҭоит аушьҭымҭацәа рдыррақәа цәгьамкәа ишаадырԥшуа. У нас сегодня идёт первый экзамен. Сдают его юристы. Они к этому готовились давно. Мы связывались с ними из-за этой нашей пандемии по телефону. Все вопросы обсуждались, встречались, естественно, по онлайн. Они это давно ждали, и сегодня такой волнительный день. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа мҩаԥысуеит асанитартә нормақәа инарықәыршәаны. Аҩналарҭаҿы еиҿкаауп инеиуа зегьы антисептикқәа рнапы иахьақәырҭәо, ршор ахьыршәо аҭыԥ. Аушьҭымҭацәа асоциалтә дистанциа рыбжьаҵаноуп аԥышәарақәа рҿы иштәоу. Амедсестра убра ашә дылатәоуп. Иааҩнало зегьы-зегьы, астудентцәа роума, арҵаҩцәа роума, зегьы рнапы аус адырулоит, антисептикқәа ҳамоуп ҳазхара, егьырахь ашора шәагақәа ҳамоуп. Иахьа аԥышәарақәаҿы аудиториа иҩнало рызегьы-зегьы аҵаҩцәа инадыркны астудентцәа рҟынӡа, зегь раԥхьа инаргыланы хара-хара, метра бжаки ҩ-метраки ҳартәоит, амаскақәа рҿоуп, рнапқәа антисептикала ирыцқьоуп. Акоронавирустә ҿкы аларҵәара маиурц азы ҳтәыла ауааԥсыра ирылаҳәаз акарантин инақәыршәаны, Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аҵара апроцесс аанкылан. Уажәы аушьҭымҭацәа аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рыҭира иалагеит, иаарласны егьырҭ акурсқәа рҿы итәоу астудентцәа рзгьы ихацыркхоит аҽазыҟаҵарақәа. Дарбанзаалакгьы дҵаауеит, абас игәы ианны, иахырԥаны, аԥышәарақәа зшәыдышәкылои ҳәа. Уи зыхҟьаз ачымазара бааԥс аҿкы иҟоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, уи ҳҵарадырраҿы ианымԥшыр ҟалаӡомызт, ианыԥшит. Аха ҳара, ари иреиҳаӡоу Аҟәатәи иаарту аинститут, астудентцәа рацәаҩӡам. Убри аҟынтәи ҳара аҭагылазаашьа уи ҳаман, арахь еиҭаганы ԥыҭк, ҩымз-хымз ахылахьазаргьы, иаҳҳәап, абри аҩбатәи асеместр алекциақәа ибжьаҳажьыз, уажәы, абыржәы алекциақәа рыԥхьара ҳалагоит, абыржәы аҳәынҭқарратә аԥышәарақәа рышьҭахьы, амза 20 инаркны, 15 мшы, 20 мшы, ами ибжьаҳажьыз абри алекциақәа ҳарзаԥхьоит. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа анхыркәшахалак ԥхынгәымза 1 инаркны Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы иалагоит абитуриентцәа рҟынтәи адокументқәа рыдкылара. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәгьы ишоурахоит, уахынла 16-21, ҽынла 24-30 градус ҟалоит, амшынҵа аҟәандара 20 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.